Allahu Ekber Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahümme Hacı Muhammed. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا هادي فلا مضل له من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار Gelî bira Musulman, Xwedê Teala rehmê me bibit. Xwedê Teala rehmê bi ze'fa me bibit. Xwedê Teala gunehên me bixefirînit. Xwedê Teala şifayê bo insaxên me pinêrit. Xwedê rehmê miriyêd me bibit. Xwedê Teala her kesekê tengaviyekê û nexweşiyekê de Rabbil Alemî hawarê biçitut vê tengavî û nexweşiyê derê xet. Gelî birayê ezîz, mewduek min hilbijart û îbadetekî zorî muhim e. Belê em xemsariyê tê de dikin. Îbadeteke heke em bişên teamuleka durist li gel bikin, hemî muşkîlên me dê hel bid. Nisaxê me dê sax bid, miriyê me dê rehmê pê bid, musîbetên me dê kêm bin û ser me rabid. Xwedê Teala dê bereketê xita malê me û eyalê me. Xwedê Teala dê qederê pê dizivirînit ku ew jî îbadetê duayê ye. Em muhtacî duayê ne ed hemî wexta de. Em gele cara xwe sist dikin wextê bi kefa tengavî de şunî de bijte ya Rab ya Rab. Rabbil Alemîn ev me nevit. Rabbil Alemîn iş me hemî cara destê te bilind bibit. Te ew qenaet û yeqîn hebit bes ew dişêt hawara te bit. Wextê xelkek dergehê li mirovê digirit dergehê wî vekiriye. Wextê xelkek hes nekir tu biçî bêjî talaba xwe bêjiyê ew dergehê tu vekirîne û her destê tu vekirîne. Ayeteke Qur'anê dibêjit وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. بيشت أي عبد من أي پیغمبر صلابت خود سر بن هكو عبد من بسیار کرد بجز گلک نزدیکی وانما بله وقتی دست خواب بلند که تو دعای بکد و دعا همی کسی از قبیلیت کم ازت هوارا همی کسی چم فلیستجیبوا لی بلانی اطاعیا مبکد بلانی دستت خواب مبه بلند بکد بلانی ایمان مبیند اول ریکا سرفرازیه و سرکتنیه. إذن رب العالمين بيشتما دعاء بك. وقت رب العالمين درجه الدعاء ذكر معناه بيت تشتكي بدتا أو دل تدا. ما قالت تشتو مراد يتهين دل مروي دا. مروف شرمت كت حتى أبو. Hevalê xwe a nêzîkê xwe bêjit, belê bo Xwedê Teala dê bêjî û Xwedê Teala dê keremekê li gel te kit û dê rehmekê bi te bid. Ma me kî heye ji bilî Rebbil Alemînî gelî bisurmana? Ayeta dî çi dibêjit? Emmen yucîbul muztarru îzâ de'âh. Başe kî ye ew ê tengaviyê de dê şêtit hewara wî tengavî biçit? Ma kî şêt di saxî saxî te ku Xwedê nebit? Ma kî şêt tengaviyê mirovî derêxe çiku ew e eqrebu îleyna min heblil werîd. Hind nêzîkî te ji reha stoyê jî nêzîktirê te ye va stoyê mirovî de. Emmen yucîbul muztarru îzâ de'âh ve yekşifu's-sû. Ew e tengaviya usrêt ki te yusr, tengaviyet ki te berfirehî, feqîriyet ki te zengînî, nisaxiyet ki te sihet, nexweşiyet ki te xweşî, rondikat ki te keyf û kenî her Xwedayê me ye. Her Rebbil Alemîn e Celle Celaluhu. Ve yec'alekum xulefa'el ard. E ilahun ma'allah? Ma êke dî hej bî li Xwedê Teala ev îmkaniyat hebin û şêt hewara me bêt, şêt lehzeyekê de terfetul eyn de bo te guhorînê bêxte tê de qelîlen ma tezekkerûn. Ayeteka dî Xwedê emr li me dikit weselullahe min fadlihî. Duayê ji Xwedê Teala bike. Em tisistin gelek. Em heta nizan dua jî bikin. Duayê ji dil ew dua ji dil derdkevit. Baran be bila bi çi loxet bit. Ne şert e loxetê erebiyê. Însan wextê ji dil hawar dikite Xwedê Teala şurûtê duayê em dê ênê jî şurûtê duayê kemil dikit û bi dest xwe ve tînit lê berê Xwedê çawa Rebbil Alemî dê halê wî guhorit. Dua gelî bira îbadetekî hindî muhim e hema pêxember bijit ed-dua huwel îbade. Yanî ne roj û nivêj bi tenê dua ne. Ne hec û zikat tenê dua ne, yanî efwan îbadet e, belku dua jî îbadetekî gelekî muhim e. Ayeteke diya Quranê dibêjit ve qala rabbukum ud'ûnî estecib lekum. Rabbê te dibêjte te ed'ûnî, hawar ke min, dilê xwe bo min veke, miradê xwe bo min bêje, êş û azar û nexweşiyê xwe û yê miletê xwe û yê mirovê xwe û her kes û karê xwe bo min bêje. Ez dê di hewara te êm. Ez şêm murada te hasil bikim. Ez şêm her tiştekê te vêt bidime te. Û Rebbil Alemin te hedîdê li wan kesa dikit ew ê xwe mezin dikit û ji xwe nagire dua dikit. İnnellezîne yestekbirûne an îbadetî seyedxulûne cehenneme daxirîn. El-Xettabî alimekê berketê mana vê duayê bêjin bêj dua çi mana wê ye? Biş mana dua îstîd'aul ebdî Rabbehu azze ve cel. Wextê em destê xwe bal Xwedê ve bilind dikin û tu zanî Xwedayekê ser te re heye û pê çê biye û te dibînit û gul te heye û zanit ka çi muşkîle te hene ka zanit ka çend daxwazî û mirad te hene tu wê hawar dikiya Xwedê dibêjî ya Reb Ya Rebî tu di hewara min were. Ya Rebî nexweşiyeka ber bî min. Ya Rebî miradek ya dilê min de hey. Ya Rebî oh bo hemî tişta eve elametekî ji elamatê hindê ne yeqînek te ya hey Xwedê mewcûd e. Xwedê hazir e di hemî ciha de. Xwedê gul te dibit hemî ciha de. Xwedê te dibîne di hemî ciha de. Û tu bawer dikî ku Xwedayekê hey bi quwet e. Quweta wî hey kesê nîne. Xezaînê tu tijî ne. Memleketa wî ya berfireh e. Î merd e, î kerîm e. Rebbil Alemînê her destê tu vekirî ne. Û însanê zu'fa xwe û kêmasiya xwe û xeletiyet xwe û bi av û rondkêt xwe ve yê dibêjit ya Rebbî ez beran ez hanime pê ewîdiya te dîwana te Rebbî min qebîl bike. Min çi hewl û quwet nînin. Min çi hêz û şiyan nînin. Ya Rabbî min nehêle bi heta pîviya nefsa min ve û min nehêlê pîviya kesê dî ve. Erê tu bi hizra xwe bike dî Rabbil Alemîn çend ehwalêt mirova bedilkîne, yêt ummeta bedilkîne, çend zalim sera duayê çûne hîlaketiyê de, berê xwe de qewmê Fîrewnî, berê xwe de qewmê Nûhî û berê xwe de qewmê Lûtî û berê xwe de Ebû Cehl û filan û heta zalimêt vî zemanê me û her zalimekê dî. Gelî bira ewa Xwedê pê çêdibit kesê çi pê çênabit. Eva dî ku tu keremekê tu tu imtînanekê şukrekê beramberê Xwedê Teala ku ku Xwedê Tealay merd e, Xwedê Tealay kerîm e. Li vê ji ber hindê Rabbil Alemîn ji me dixwazit û daxwazê ji me dikit em duayê bes ji Xwedê bikin. Bes bo Xwedê Teala xwe bişkênin. Bes daxwaziyê xwe beramberê Xwedê Teala bêjin. Wextê li vêrê pêxemberê silavet Xwedê ser bin bêjtê we îza seelte feselillah. Negotî pisyara çi mirova bike, an çi sehaba bike, an heta çi pêxembera bike. Ne Xwedê Teala mewcûd e. Îza seelte feselillah. Çi şirîka bo Xwedê Teala duayê de çêneke. We îza isteente feste'in billah. Tu bizane Xwedê Teala hemî şiyan û pêçî bîn pêçê dibit. Li vê re hedîseka mezin ya dirêj ku dibêjine hedîsa qudsî li vê re Rabbil Alemîn ka çend qîmetê duayê bo me beyan dikit. Rabbil Alemîn dibêjit hedîsa qudsî pêxember vedigerit bêjit ya îbadî innî harramtu zulme ala nefsî ve cealtuhu beynekum muharrema fela tezzalemû. Rabbê me dibêjit zulmê lê kurdu nekin. Min zulma ser xwe heram kirî, min ser we jî heram kirî, zulmê li ê ku du nekin. Piştîngê dibêjit ya îbadî kullukum zalun illa men hedeytehu festehdûnî. Hûn hemî berzene ji rêka heqiyê. Illa ew nebit ewê min kerem li gel kir bû heqî nabite rêka wî daxwaza rêka heq siratul mustaqîmê ji min bike ez ê deyne ser wê rêkê. Ya îbadî kullukum cai'e hûn hemî birsîne ew nebit ewê min zad dabitê min av xwarin û va xwarin dabitê. Daxwaza xwarinê bi xweş min bike ez ê xwarinê dim te. Ya îbadî bêjt hûn hemî rîs û pêxwasin. Illa ew nebit min libas dabitê. Daxwaza libasî bi xweş min bike ez ê libasî dime te. Careke dî bêjt ya îbadî Texteûne billeyli we nehar. Hîn guneha bi şev û roj dikin derheqê me de. Hînê di rêka rast re û hînê çûn şeytanî li ser de birîn. Yê gunehê dikit, yê xeletiyê dikit, bêjit talaba xefirandina guneha ji min bike, ez guneha dixefirînim. Ez guneha dixefirînim. Bêjit ebdê min, innekum len tebluğû zurrî. Bêjit min çi minete bo nîne. Hûn hemî jî kom bibin an jî ser kufrê biçin zararê ji we def bo min çênabit. Û hûn neşên çi feyde jî bigehîne min eger hûn çend salih bin û îbadetê Xwedê Teala bikin. Û gel hindê jî Rabbil Alemîn bêjit ve lew enne ewwelekum ve axirakum ve insekum ve cinnekum kanu ala etqa reculin wahidin minkum ma zade fi mulki şey'a. Hûn hemî salih jî bin. Hemî dereca pêxembera melayketa jî bid milkê me we zêde nabit. Wîn hemî jî haşte dereca îblîsî û şeytanî bid milkê min jê kêm nabit. Û dumahîkê jî dibêjit hedîsa qudsî dibêjit bêj lew enne ewwelekum ve axirakum ve insekum ve cinnekum weqefu ala saîdin wahid hemî li sahekê kom bin. Xweş ademî û heta dinya xirabit bit. Ji îns û cinna Destê xwe bilind kit û daxwaza harîkariyê û telebê û mirada bi xwe bike peyva û sala Rebbil Alemîn ya hemiya jî biditê. Dê çend ji milkê Xwedê Teala kêm bid, bi ji heşk û tu derzîkekê di ava behrê pilînî çend av dê mîn te bi derzîkê ve. Berê xwe de zengîniya Xwedê Teala, berê xwe de kerema Xwedê Teala, te ev Xaliqê hindey mezin yê mezin hey, hindey ezîm tê hey, Ma dê boçî xwe li ber serê xwe li ber xelkekê şor kin? Şevê rabe, du rik'e qiyamê leyl bike, sucdê de rinda rondika bibarîne, daxwaza ewî tiştî bike wê te bivê dê çawa Rebbil Alemîn halê te guhurit. Gelî Musulmane duayê qîmetekê bidî wekî Xwedê divêt. Pêxember dibêje silavê Xwedê ser bin, leyse şey'un ekremu alallahi mined dua. Nîne tiştekî Xwedê Teala hecê bikit wekî duayê. Yani Rabbil Alemîn bînit qîmetek wextê mirov hawar dikita Xwedê eva ezameta Xwedê beyanet bit û eva zaf û şikestina însanî beyanet bit. Xasete wextê însan xwe melûl kit. Xwe bişkênit, destê xwe bilind kit, rondka bînta xwarê, axivneke ji diliya rast û durist derkevit, wextê dua dikit çi hizr û bîrê dî ser dilê wî nebit, ji xeyrî Xwedê Teala berê Xwedê çawa tesîra xwe dêkit. Gelî Bisulmana dua dua yani hindî hind Xwedê kerem e, hindî hindî merd e, bêjit pêxember hedîsekê bêjit İnnallaha hayyun kerîmun yestehî îzâ rafa'ar-raculu ileyhi yedeyhi en yuridduhuma sıfra. Maşallah ya Rabbî tu çendî merdî. Bêjit wextê mirovê bisulman destê xwe bilind dikit Rabbil Alemîn jê şerm dikit destê wî vala bizivirîn dibe. İlleh dê tiştekê ditê. Nîne dua belaş biçit. Eger vê gavê bit, eger bo wextekê dî bit, eger bo xirabiyekê ji mirovî wergêrit, Eger bo mirovî bo qiyametê rakit, nîne Xudan Teala Xudan dest bala ji dev Xudê Teala bizivirit. Eve eve kerema Rabbil Alemîn ye. Peygamber salavet Xudê ser bin gele cara başa qeder ya hey. Yani hatta dua şet qederê biguhurite ku dua hinda bqewet bit. La yughni hazar min qederin ve dua yenfe'u mimma nezel ve mimma lem yenzil. وإن البلاء لينزل فيتلقاه الدعاء فيعتلجان إلى يوم القيامة. وقت قدر هات بر خود و دعات چو او دعا ده من پیک و تا کیش کب قوترا او ده شیته بجج مرهند امد بیجن دعایت خو خو قوت بخ دعای ده انسانك صادق به صالح به استعانه بغير خوش بك هاريتا دعاء بكت. عملك صالح خفي تهبت بخوا دعاء بي بكم دينا وان شروطاج قالي برا. دا رب العالمين حالي ما بقهرد وحالي بأمتي جب بقهرد. پیغمبر حديثك عديد بيجي صلابة خدي سربن لا يرد القضاء إلا الدعاء. نينا حتى قضاء مقدرا بجني بس دعاء شتوي بزبرينت. اگر هند داويدي جبت ولا يزيد في العمر إلا البر. مروف عمر دريج بتشابت إنسانك خير كرك بت إنسانك تشاك بت صالح بت باش بت. پیغمبر دعاء حديثك عديد بيجي صلابة خدي سربن بجد ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه الله بها إحدى ثلاث. نينا بصرمان دعايك بكت بس بشرطك يف دعاوي دعاء الكسي نكد نفرينا نكد بس دل ظالمي بلكم مستحق بت عليك أو نيا هندي بدكم مروفا جيك بكت مروفاتيه بج إلا رب العالمين دي إيك شوان هرسي نقطة دتي. إما أن تعجل له دعوته آن دعاء يتوي دبو قبيل بت وإما أن يدخرهما له في الآخرة آن دي بو راكد بو آخرتاوي وإما أن يصرف عنه من السوء مثلها آن دي بوي مصيبتك يا هاتي تريكاوي دا أو نزانة رب العالمين دي هندي ودعاء أو مصيبتي شريكاوي راكرين. صحابة كيف وانهت قالوا نكثر قلت يا رسول الله امدها ما قال دعاك إنا رب پیغمبری قلت الله أكثر. هندي تو دعاء كي خود بثر ددته هندي تو هوار كي خود تعالى نوك أيديا لله المثل الأعلى نوك بشرية تو هندي بكي بثر حشتت كد. إن الله يحب العبد اللحوح في الدعاء. خدي قال حشوي كسيت كد أبي مستمر دعاء كد. وقت البرفره هي جبت آن برطانقاوية بد قالي برا. قالي برا ما چند مقامات آن أحوال ما القال دعاء چند نقطة ميتين. أجر دعاء ما من نقطة أن يكون الدعاء أقوى من البلاء. أكو دعاء هندا دجوار بت يا بقوة بت. أبجد من تسر شخصية أمروفي كاتو چند نزيك خود تعالاني. تكنجي وقت استجابة الدعاء دعاء كريا. شروط الدعاء تدفع پیدا کرنا اف دعاء دي قوت تربد اجبي بلاهني دي رابط و بلا اشتفكت. أن يكون الدعاء أضعف هكو دعاء مروفي ضعيف تربد أزمان الدعاء كد بل دلي ويا العردك دي جرد دلي ويا بعردك دي وشوي فيقوى عليه البلاء بلا دي شتا في دعاء. Evê hedê dikefte di vê musîbetê de bes gel hindê jî ev dua henê vê zuefa xwe ve dê vê muşkila wî bo wî xefîftir lê kit. En yeteqawema heku dua mirovî û bela mirovî hindêk bit dê mîne pêk ve û dê êk êkê defe dit nahêlêt êk bête cihê êkê. Rabbil Alemîn rizqê me bikit em şên dê çawa duayê kin şurûtê duayê li dev xwe peyda kin gelê bisulmanan. Ji ber van nuqta tu berê xwedê salatul îstîxara peyda biye. Salatul îstîxara wextê te divê şolekê bikî û tu nizanî ya durist an ya xelet e, tu ne muteekidî ne piştrastî şev rabe bo xwe du rekaet sunen bike bijnê salatul îstîxara tu dê duayekê kî dê taleba xwe hewceya xwe bêjî înşallah Rabbil Alemîn Dê wê bo te eyîn te rêka te ewa xêra te tê de. Gelî birayet ezîz dua me çend şertekê tên vêt em xwe bîne wî mistewayî da duayên me qebil bin. Da em şên menfeetê li xwe jî bikin û ehl û malê xwe jî bikin û miletê xwe jî bikin û hemî bisulmana. En ya'lem bi enne Allah wahde huwel qadir alel îcabe. Şertê yekê ev ye tu bizanî bes Xwedê Teala şêt ewa te bivêt bo te bi cih bînit, mirada te hasil bikit. Eger musîbet e ew dişêt wê musîbetê rakit. Eger taleb û daxwazî ye ew dişêt wê taleb û daxwaziyê bi cih bînit. Emmen yucîbul muzterru îzâ de'ah wekî hate Quranê dibêjit. Ma kî dişêt eger Xwedê Teala nebit bo te taleba te an wê musîbetê ji rêka te rakit. Nuqta divê gelî bira Dua me dê ji Xwedayê mezin bit. El Heyyul Qeyyûm, ew ê sax, ew ê çica mirin bo ney, ew ê daîme li gel te yî hazir, ew ê te dibînit, ew ê gul te hey, ew ê dizanî nefsa te çi tê de heye. Ji ber hindê ya gotî, Feîzâ se'elte fes'elillah, dua kes dî nakit, ne şêxekî, ne murîdekî, ne miriyekî, ne pêxemberekî, ne meleketê, bes Xwedê Teala. Bêjne bel îxlasu fî dua. Nuqta dî en yetewessele bi ehed enwa'et tewessulil meşru'a. Tu dişê duayê bo harîkarî bi navek ji navê Xwedê Teala, sîfetek ji sîfetê Xwedê Teala an jî emelekê salih te hebitî xefî bo wecihê Xwedê Teala kiribit wekî evê her sê çûyne şikeftê ve û dua bi emelê xwe yê salih kirîn ew jî harîkar e bo mirovî an jî Hevalek, mirovek, biraderek, însanekê salih e, çak e, elamatê selahê lê hey, tu bêjiyê bira bo min dua bike. An jî mirovek, hema her kesekî, Eddua bi zahril geybi mucabe, tu bo xeyrî xwe tu dua bikî û wî haşte nîne û heta melaîke dibêjin weleke mîthlu zalîk. Nuqteyeka dî me gotî et-tewessulu îzharul îftîqarî we zîlle îlallah. Mirov gelek û gelek duayê de xwe bişkênit, destpêkê hemd û senayê bikit, silava bidite ser pêxemberî û însan xwe bişkênit, xwe melîl kit, ronka bînte xwarê û dumahîkê jî her hemd û şukra Xwedê bikit û silawata bide ser pêxemberî. Evaha geleka muhim e. Noqteyeke gelek û gelek muhim e, lezêt îcabê de neke. Hişyar wî nebêje min dua kir û qebîl nebî. Evaha karîse ew ez gele cara dibînim, hûn jî dibînin, dê bêjin wela me gele dua kir manê qebîl nebî. Eva bi xwe bi xwe ev kelîme mani'ê îstîcaba duaê ye. Nuqteyeka dî te ew bawerî hebit Xwedê mewcûd e û Xwedê dişêt halê te biguhorit. Xwedê şêt wez'ê me hemiya biguhorit. Vê te ev yeqîne û bîr û bawera me hebin da tu bizanî Xwedê Teala çend î rehîm e. Xwedê Teala çend di tewara me bêt. Nuqta exîrî dibêjinê huzurul qelb, dilê mirovî hazir bit, ne ku azman tiştekê dibêjit û dilê li erdekê dî bit. Muxtasar kengî dua qebil in. Êk es-sulusul exîr min el-leyl, siyeka exîrî. Rabbê te ezze we cel tê te esmanê dunyayê û gazî dikit, hel min mustexfir, êk heye taleba xefrandina gunaha dikit, hel min saîl, Êkê daxwaziyek heye û Xwedê Teala î mewcûd e wî wextî û hemî wextay mewcûd e. Fî sucûd wextê tu sucdê de bî eqreb ma yekûnul ebdu îlâ rabbîhi ve huve sacid nêzîktirîn însan wextê nêzîkî Xwedê dibit we sucdê de bit. Secdê de çi tiştê te divê duayê bi xwe bike. Beynel azanî wel îqame ji bangdanê heta wextê qameta nivêjê. Yadî ed dua inda tearî minel leyl gele cara bi şev tu yê hişyar dibî. Wextê tu wê lehza hişyar dibî. Vê ew diyek zikrekê hey. Bije eşhedü en la ilahe illallah rabbi wahdehu la şerike leh lehul mulk ve lehul hamd yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin qadir. Subhanallah velhamdülillah la ilahe illallah vallahu ekber. Ev ê peygamber bêje eger tu vê duayê bêjî nîna duayekê tu bikî Allah dê ji te qebîl bide. Her wextê şevê tu hişyar bî ji xew. Yadî dua el muslim li exihi bi zahr el gayb. Tu duayekê bo birayê xwe bikî, bo mirovê xwe bikî, nisax me hey, mirî me hey, yê heyne tangaviya de, yê hey feqîr û hejara û ya tu zanî çend muşkîle ji zehfin. Nuqteyeka dî yewmul cum'a în hindekê dibêjin vê saetê de hindekê dibêjin saeta êvarî berî mexrebiya. Nuqteyeka dî jî dibêjit inde nuzul el geythi wel qital eku wextê baran tê te xwarê bo xwe dua bikin duat qebilin wextê cihadê jî duat qebilin. هذا والحمد لله رب العالمين استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن الله أمرنا أن نصلي على نبيه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد كما بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا أديته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ظالما إلا كسرته ولا مظلوما إلا نصرت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة من كل شر. آمين آمين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم حقه. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. استووا واتصلوا رحمنا ورحمكم الله. استووا واعتدلوا وأثابني وأثابكم الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وارحمنا. استغفر الله العظيم. ميفانك مي هي دي بو آخفت. So, excuse me. So I just. Nobody's. Will you interpret for me, or do I just say it all? Sure, you can. I can Okay. Hello, everybody. My name is Olaf. I'm the employment manager with Tyson Foods. Eva Olaf e navê wî, ev e menîjerê Tyson ev şirîka mirîşka û goştê mirîşka û goştê dî çê dikin. My facility is located in Shelbyville, Tennessee. That's about 52 miles from here, an hour drive southeast of here. Ev şirîka vî ya li Shelbyville, Tennessee teqrîben 52 mayla dîr e ji vêrê. Ew ê Tyson Shelbyville is looking for dedicated individuals who want to help us feed the nation. Ev şirîkê bi xwe amila digerin, amilê zîrek. Tyson Shelbyville employs 1,162 general labor workers. That's how they need. That's how many we employ total. Yeah, hezar û how much was that? 1,162. 1162 amil vê gavê hene vê gavê. Right now we have 200 openings. Vê gavê 200 amilê dî divên yê zîrek. We are a family at Tyson Foods. We embrace diversity. We are faith friendly. Ji em wekî aîlekî ne û em gelek heşwanatî ne vê dîndar û We have team members from many different backgrounds, many different religions. For example, Buddhism, Hinduism, Christianity, Islam, and many more. Amilên me pêk hatîne ji gelek qewma û ji gelek dîna yanî bisilman û file û bodî û hemî newa. We make religious accommodations for our team members. We understand Ramadan recently ended. We have a prayer room for our team members who need to pray at certain times in the day. Harîkariya wan jî dikin ev ê li dîv dînê xwe çin yanî bo bisilmana Remezanê bo nivêja û harîkariya wan dikin gelek. Our starting pay with Tyson Foods is $15.10 per hour on first shift and $15.45 on second shift. Du shiftê hene shiftê yekê 15 dolar û 15.10. 15 dolar û 10 senta û shiftê duwê 15 dolar û 45 senta dest pê dikir. Anything over 8 hours is overtime, and anything over 40 hours is overtime. Her rojekê tu 8 saeta wê ve şol bike overtime yanî zêde hesab dikit û her usbuê jî 40 saeta tu zêde şol bike ew jî overtime. Overtime pay is time and a half, so you're talking about $21 to $22 per hour. Yani ev saetê zêde car û nîva hesab e teqrîben kevte 22 dolara wasa. Belê. Right now, we have a $2,000 new hire bonus. If you have never worked for Tyson Foods before, you qualify for this bonus. Her amilekî nî bê di 2000 dolarê destpêkê dinê ev e bes bo harîkarî. We have two shifts, first and second shift. Du shiftê hene yekê û duwê. First shift starts at 7:30 a.m. until 4:30 p.m. Shiftê yekê 7:30 spêde heta 4:30 êvarê. We have another first shift that starts at 7:45 a.m. until 6 p.m. Yê shiftê dî jî 7:45 jî spêdê heta 6 êvarê. Second shift is from 4:30 p.m. until about 2 a.m. Shiftê dî jî 4:30 êvarê heta 2 spêdê. 2 a.m. Okay, so I'm going to be at the desk in the front. If anybody has any questions, please come see me. Great job, great opportunities. Dil vêrê bet heke yekê pirsiyarek hebit û gelek şolekî baş e hez dikit amil bên. So you're saying is the pay increases as time goes by? Each year, yeah, we get an increase each year. If anybody have question or. Ew pirsiyara wî ke ew em zanin.